Ukiuni kingullerni marlunni Maniitsumi upernalerneranut ilisarnaatigilikkatta ilagaat timersuutip isikkamik arsaateriaatsip futsalip katersuutitsisarnera. Maniitsoq Futsal Cupi inummit ataatsimit ataqatigiissarneqarlunilu piareersarneqartartoq ukioq manna ingerlanneqarmat inuppaalussuit Atammimmiit, Napasumiit, Maniitsumiit, Kangaamiuniit kiisalu Sisimiuneersut peqataapput. Siorna ingerlannikuugatsigu Maniitsoq Futsal Cup siullermeerluta. Taava massakkut 2026 ingerlateqqilerput. Taamanikkut takorloor pilersinnialeqqaarakku eqqarsaaterpassuit pisimapput. Taamatut pisoqajuimmat periarfissakinnerusullu ukua soorlu unamminernik anginerusunut periarfissikkusullugit misigisaqarnissaannut ingammik meeqqat. Unammisaqattaartuneersut Atammimmeersut malinnaaffigilaassavarput, meerartaat siullermik malinnaaffigereerutsigit kingusinnerusukkut aamma utoqqasaat malinnaaffigilaarumaratsigit. Tallimanngorneruvoq sapaatip akunnerata naanera arsaattartut angajoqqaat Aanaakkut Aataakkullu Maniitsup timersortarfiani atortussanngorpaat. Arsaallunimi unammisaqattaarnerpaaluit ingerlanneqartussanngorput. Tamannali pitinnagu ammaanersiorneq ingerlanneqaqqaassaaq. Aqissiaq Maniitsoq. Aqissiakkut takkuttoqanngimmata. Qaasup peqataatitseqalerpoq aamma U7-minngaanniit utoqqasaat tikillugit. Aajuna maani Maniitsumi holdi unammiuaarnissaannut tikikkusullusi nalunaarnersi. Qilanaarnermi tunisivoq uannut. Qaammaterpassuit pilersaarusiorneq ingerlatereerlugu qilanaarisi kiisami takkuppoq. Siorna Maniitsumi Futsal Cup siullermeerluta ingerlakkatsigu nuannernikuuvoq. Aamma qanortoq ukioq manna 2026 nuannersumik ingerlakkitsigu. Tikilluaritsi, tikeraat neriullugu nuannersumik misigisaqarfigiumaarissi. Una ammarlugu oqalugiassaaq viceborgmester Gideon Lyberth. Unammiartortut imaluunniit unammisussat ingammik inuusuttuaqqaminngaanniit inersimasut utoqqasaat, neriuppunga unammineq timersortartorpalaartumik ingerlajumaartoq. Eqqaamassavarsi inuusuttuararussi, inersimasuugussi, meeqqat isigaasi nuannaartoralusi. Taamaammat pissuserissaartumik timersortartorpalaartumillu unammisarnissaq pingaartorujussuuvoq. Aamma timersornerup avataatigut. Taamak annikitsunnguamik oqaaseqarlunga pisortatigoortumik unammersuarneq ammarpara. Akunniliutigalugit takulaartigit nukappiaqqat U9 finalemi sivitsornerani straffeqattaarlutik unammisut, tassa Kaassassuk Maniitsuminngaanneersut aammalu S-68 Sisimiuninngaanneersut. Saalumut ernersiuna unammeqataagunartoq aatsaannguaq. Aap, pissartanngortut. Aa. Nuanneq. Målmandiusoorna taanna. Aap, suu. Aa. Aalajangiisussaminnga aasiit annaallugu. Qanoq ippa angajoqqaajalluni taamatut. Nuann. Una unammersuartitsineq Maniitsoq Futsal Cupi. Aa. Eqqartulaassagutsigu. Tassa nunaqarfimminngaanneersoq ataatsimoortilaavittarunarpaat. Aappi. Meeqqat inersimasut utoqqasaat. Aappi. Qanoq oqaluttualaarsinnaaviuk, qanoq pingaaruteqartigiva taamatut pisoqartarneq? Pingaarutilerujussuuvoq ataatsimoorluta soorlu ukiup ingerlanerani sungiusaarusaarneq, sungiusaarusaarneq. Meeqqat qilanaariit takkukkiartorneranut taavalu ulloq taanna takkukkaangat malugisarpara nuannaarsuartartut aamma qilanaartaqisut. Taanna malugisuaannarpara meeqqannut tinni sungiusaariartitseqataajuartarnitsinni. Aa. Tassa pikani siuliini oqaloqatigilaarnitsinni Atammik eqqartulaarparput. Atammimmiuuvutit. Aap. A-1947 massakkut aamma maani unammeqatigigaat. Aappi. Taava ilinnut taanna silami illup iluanilu isikkamik arsaattarneq qanga aallartippa? Qangali uagut meeraanitsinni, tassa MTA-meereerluta A-1947 peroratta. Taava perornitsinni A-1947-mi arsariartarpugut. Soorlu Sisimiunut. Maanga. Taakkuunerupput unammiartorfiginerusartakkagut. Aa. Suu, eqqaamavara unammiartoqqaaqqaarama assut pissanganikuullunga. Aa. Tamaani. Arsaq pavuunaartoq. Nalularakku qanoq ilisseerlugu akuinnarnikuugakku taanna puigonaatsoqutigivoq. Aa. Sorujorujussuuga. Nukappiaqqat uterfigeqqilaariartigit, tamatumuuna nukarliit U7-it, taakkua ajugaaniutivinnerat aamma isertitseriaqattaarnikkut aatsaat aalajangerneqarpoq. Tassani arsaattuupput Qaasuk Kangaamiuniit taavalu A-1947 Atammimmiit. Taakkua aappalaarujuttunik tujuuluaraqarput. Pissangalaarpisi? Assut. Qiiammarnak. Ajugaaniutivinnermi naligiiffioqisumi Kangaamiormiut ajugaasuupput, takuneqarsinnaavoq kalaallit ileqquttat ilaat paggatitsineq aamma nunaqqataasunit ingerlanneqarpoq. K7 300. 300. Okay. Qaasut. Aali finale siulliinnaq, aa. Aali siulleq. Pissanganaraasi. Pissanganarsereeruttutit. Ilumut. Kiagunnaq. Aa. Isiginnaartullu. Soo. Nuanneq. Uatsi, aana imerfik, ai. Arsartussaanngitsut anillalaarlik. Finale. Hæ? Finale. Finalilerpisi? Suu. Aa. Atammimmi arsartarpisi? Aap. Sumi arsartaani? Timersumi. Timersumi. Aa, timersoq qassinik? Suu. Qassinik ukioqarpit taava? 11. 11. Taava målmandiusarpit imaluunniit siukkaasarpit? Angriber. Angriber, aa. Qaqugu finalilersusi? Qassunuussaneq. Aa. Immaqa 11. Marluk. Aa. Arctic Sportertarpugut. Bordtennisertarpugut. Ilaannikkut aneertarluta. Aamma arsartarpugut. Aa. Sumi tamaani aneertaratta. Aa. Tassa ajunngivissumik ingerlavoq kisianni ajoqusilaarnikortaqaratta. Aa. Taakku ajoqutaalaassagami. Qassinik una ukiullit unammisaqattaarit? U13. U13. Ja. Finaliliikkunarpusi aat? Tassa taamaappoq pissanganaq illersuiniartussaagatta. Aa. Ajugaaniarsaassaaq. Iggiaqarputimmi suli? Suu. Aa. Ilaana. Tassa maaniippusi nunaqqaterpassuasilu. Suu. Qanoq ippa taamatut Aaqqissuussisarneq Maniitsumi ilissinnut qanoq taanna sunniuteqartarpa? Nuanneq. Akulikinnerulaarsinnaraluarpoq taamaaliortarneq. Aap. Nuannersuartarami. Inuusuttuaqqanilu U13-ini Atammimmiut peqataaffigisaannik finale aallartippoq. Unamminerup immikkoortuata siulleq naammassimmat Kaassassuk Maniitsumeersut marloriaqqallutik siuaqqapput suli Atammimmiut isertitsinngitsut. Mammikkunilu. Mammikkunilu paarlissaassi. U13-ini unammineq naammassimmat Kaassassuk 4-0-imik ajugaavoq. Qularnanngitsumilli A-1947-miut Atammimminngaanneersut unammineq una iluaqutigalugu piumaarpaat aammami aappaagumut sukkataarsinnaassapput. Tassa taakkua sungiussiartortut soorunami meeraanerminngaanniit sungiusaqqaartussaagaanni aamma timersortartuartaarnikuunerput aamma iluaqutigisorujussuuarput. Aap. Aasami ukiumilu atorsinnaagatsigu timersortartut. Aap. Taanna assut malunnaataavoq. Arsaattarfimmi iviaraasalernikuuaat. Suli naamik, taanna kinguarteqattaaramikku, aap, uppernarsumik. Ukioq manna tunniartussaaneraluarpaa massakkut. Iluaqutaassaartortut immaqa. Assut iluaqutaassaaq. Maniitsoq Futsal Cupi timersuutaannaagunanngilaq. Soorlumi aamma ataatsimoorfinngorlunilu aliikkusiarfitsialanngorsimasoq. Tassa maani timersortarfimmi Atammimmi oqaluttorujussuuvoq. Suu. Kisippiit nunaqqatitta qassiunersut maaniittut. Naamik, soorunami kisinngilakka. Siullermik tikeraarama tallimanngormat nioqqammata tamarmik majuarammata oqarpunga. Farfajitsummilluunniit ilaasunik amerlanerugunarlutik nioqqarput. Tamakkigaassimap. Joo, ilaa ullumikkut aatsaamik tikeraaramik. Aalisarneq unitsikkallalaarlugu immaqa. Tassa arnarsunniarneq unikaallariarmat massakkut. Periarfissaamik tallimanngorneq sapaat ullumikkut tikillugu taanna periarfissaq atorluarpaa silaqqinneralu. Torrallaqqissaaginnarpaa. Suu, aap. Arsunganersuarlu. Suu. Suu. Kikkunuku ukiorpinaku? A-47-kkut, U7-it, U13-illu. Suu. Tamarmik silvinnassimapput. Jaa. Minik, qanoruna toqqarneqartutit? Arsallammak. Arsallammak. Finaleersi arsarluarsimavutit. Qanoq ingerlava finale? Aju, nuannerpoq. Joo, unammillualaaraluarpat, akiorniarlarigaluarpasi Kaassassummi ilaat. Atammimmi unammisissaartarpisi? Inersimasunut unammisarpugut. Aa, aa. Unammillertarpasi aat? Ilaa, unammillertarpoq. Aa. Ajunngilaq, asilisiluikkunarassi. Illimmi målmandiorsuataarputit illit aamma. Annaasisaqattaarputit. Unammineq nuannerpa? Aju. Aju. Aatsaat peqataavit? Naamik. Aappassu. Aappassu. Anagu pingajussaaq. Aa. Ajunngilaq, asilisiluippusi. Ila meeraqatitsinnut perorsaataasussaagami aamma taanna ingerlatitseqqittariaqarnissaq tamakku eqqarsaatigalugit. Tassami meeqqat meeqqaninngaanniit aallaaveqartitsigaangamik malunnartarpoq. Taava siorna uagut ingerlalluarpallaannginnatta A-1947 kisianni ukioq manna nuannersumik ingerlavugut. Aa. Utoqqasaarmi tikilaarutsigit tassa trinngorniuttussaavusi. Joo. Qanoq ingerlavisi maannamut? Tassa eqqartullattaasarparput, naapikkaangatta qanoq iliornissarput eqqaasarparput. Pissangagilaarpara massakkut qanoq issanerluta. Joo. Joo. Tassa kissaatiginartarunaraluaqisoq kisianni 25-nik ukioqarunnaarnikuuvusi. Aap. Timisi malugisarpaa? Ila, ila, ila malugisaqaara uanga. Massa malugersuarpara. Joo. Uanga oqarfigineqallattaalaartarpunga. Joo. Qanoq oqarfigineqartarpit? Utoqqasaanngorsimasunga. Joo. Qanormi ingerlavisi maannamut illit isummanni? Ataasiarluta ajorsarnikuugatta tassa semifinalimi tre-nngorniortussanngorluta. Siorna taamatut ingerlannginnatta. Aap. Siorna ajorsaannaavinnikuugatta. Massakkut ingerlalluarneruvugut. Tassa timi 25-nik ukioqarunnaarsimasoq immaqa malugilaalersimassavat. Ilumut. Taamaappoq. Qanormiippa? Qannartaa? Tassa akuerigaannagassaavoq aamma. Qaasa perusukkaluartoq. Taamaappoq. Aap. Kisiannimi aliikkutaasimassaaq. Tassa aliikkutaaneruvoq. Aap. Kikkunnuguna tre-nngorniutilersusi? Sapi qanormaa, Qaasummiunut. Qaasum Kangaamiormiunut. Ilumut. Aap. Nuannaartorusaqarneq, soorlu Premier Leaguemi allanilu. Aap. La Ligakkunni nuannaartorusaqarneq Ronaldokkut Messikkut tamakku. Aap. Tamakku immaqa apeqqutaalaarsimapput aamma. Suu, tassa. Malugisarpara. Meeqqat mikisunnguit ilusilersortut pissusilersuutaat ilaartaqattaartaraat takusarpara. Aap. Illimmi qanoq arsassamaarpit Ronaldo imaluunniit nalunnginnakku Messileriisi? Messi! Ajunngilaq, Messitut arsarluarina ila. Qujanaq. Yes. Aap. Unammiuaartitsinissamik isumassarsisoq ataqatigiissaarillunilu aaqqissuisuusoq Rasmus Petersen suliffimminut atatillugu nunaqarfiliallattaasarpoq uiorlerisuuvormi nunaqarfinnilu suliaqallattaasarluni. Malunnartumik kingullermik taassuma pisup kingorna qujaniarnerit uannut oqaasinnguartinneqarnikuupput nunaqarfinni suliartoraangama. Aap. Qularnanngitsumik aamma eqiallitsitigunarpoq taanna. Aap. Tassa uiorlerisuutit nunaqarfinni aamma uummakkua unammiartortut suliartoraangamik naapittarpatit. Suu, tassa. Ilisimaavakka. Aap. Aap. Kammagaakka. Aap. Amerlanerit tassa ulluinnarsiutigalugu ilissiuaannarput. Aap. Tassa maannakkut aamma suliassat ilaa paggattoqartaramimi aamma taanna ipertilaarsimassagami. Aap. Tassa niitigivutit. Suu. Aaqqissuussineq naammassiartuaarpoq. Aap. Inersimasut tullinnguukkunarpoq ila. Suu, arnat periarlutik U15-iugunarput aallarteriarlutik utoqqasaat taava inersimasut. Aap. Tassa Atammimmiut oqaatigaat malugusullutik taamatut aaqqissuussisarnerani. Aap. Assut iluarisimaarpaat. Aap. Immaqa naggataajussimagunianngilaq. Tassa soorunami ingerlaannarnissaa kissaatiginaraluarpoq. Aap. Uanga kisimiillunga aaqqissorpara. Aap. Imaattoq. Siorna aaqqissueqatigisara allanut ulapputeqarluni pisinnaagunannginnami. Aap. Taamaammat peqataanngitsoorpoq. Aap. Annertusiartuinnavikkunarpoq. Aap, tassa. Taamatut isigisassarpasippoq. Pilersaarusiornera allaaneruvoq. Aap. Ullormiit ullormut ilaanni tiimerpaaluit pilersaarusiorsinnaasarpara ilaquttakka alaamilaarlugit. Aap. Qujanartumik paasinnittarpoq. Aammami piariigassat arlaqartarsimassapput najugaqarfissaat allallu. Aap. Assorornalaarnikuuvoq taannartaa. Arnannguaq. Aap. Sianigit qalulerpakkit. Naammassiliivippormi? Aap, naammassiliivippoq. Suliassaarpassuit amerlanermut. Aap. Taava siunertaminngaanniit aallarteriaraanni pilersaarusiorneq tulleriiaaginnalertarami. Aap. Neriuppunga ingerlatiinnarneqassasoq, oqareernittut uanga apersortittoornissinni naluara taamaalilluta piffissaqassanerluta. Aap. Tassa taava immaqa ikiuuttut amerlanerit taava pisariaqassapput immaqa. Suu. Kisimiilluni aap nukkiornarpoq. Aap. Eqqarsartaatikkullu piareerniangassaq amerlanermik. Aap. Arlaqarluni suna tamarmi oqinninngortarpoq. Aap. Taava aamma taakku saniatigut cafeteriaqarneq angajoqqaanni tunniunnikuugakku. Aap. Taakku aamma ikiortissanerlutillu pigamik. Immaqa pitsaanerussaagaluarpoq, Aap. Tassami amerlanerusuugutta. Aap. Isiginnaartorpassuit kisianni nuannisartikkunarpasi. Aap. Ila. Taamaakkunarpoq. Aap. Aammalu nipi. Aap. Ila. Taakku siulliit U7 finalertut Qaasukkut. Aap. A47 nilliatitsilaarikkunarpoq aamma. Rekordiugunarpoq taakku. Ila. Nipimik maani. Aamma siorna taamaakkamik. Suu. U7. Tassa. Kisianni malunnarpoq pisariaqartinneqarsimasoq. Aap. Aamma isikkamik arsaannik siuariartussappat taamaassimagunarpoq. Aap. Suu. Ima. Eqiallaataagunarpoq suli. Ila. Nuanneq. Torrak. Naggataata tungaanut Atammimmiut arsaakkiat isiginnaariallu kujammut angerlakaallutik aallakaasut takulaartigit.